Bah, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp, mơnit anai gơmơi kiăng hăng tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi keh găl hăng tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn tơlơi anai sui thun jun blan laih, plơi pla, yua ta ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ rĭm čô kơ met wa ayŏng adơi ta, dŏ anih kơnah tap, tap. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdăp abih bang bruă ƀu khĭn song pơdah ôh. Yua anŭn tơlơi anai kâo lĕ wơ̆t kơ kâo pô, wơ̆t ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ta, dŏ anih čar Việt Nam, wơ̆t dŏ anih čar Mi, wơ̆t dŏ anih ƀơi Thái Lan anai lu ta ƀuh. Pơkơdơ̆ng mơ̆, pơkơdơ̆ng hăng tơlơi hơgŏm jing. Yua hơget lĕ kâo lĕ kiăng pơkơdơ̆ng, ta pơkơdơ̆ng mơ̆, pơkơdơ̆ng tơlơi hơgŏm. Ta tuč pơkơđen mơ̆, pơdăp hĭ tlŏp ƀơi thŭng. Yua anŭn ƀu lu kơ ƀuh mơnuih anŭn, ñu ruă ruê anŭn bruă anai ta nao hăng tơlơi đaŏ đĭ yơh. Bruă hơget ta kiăng ta anăm pơdah ôh ñu lĕ. Bruă anŭn lui ƀơi anŭn ñu lĕ. Tơ kiăng mă ta pơdah mă. Anŭn kiăng tui arăng ñu ƀing ayŏng adơi plơi pla ta hiăp anŭn tui kâo pô, ƀu hmâo tơ anŭn tui kâo. Kâo ƀu thâo tơ anŭn. Yua hơget lĕ kâo ƀu thâo tơ anŭn. Bruă mơ̆ng tơkai truh pơkŏ đah đah yơh. Mơ̆ng pơdăp lĕ pơdăp yơh. Mơ̆ng pơdăp anai hiam ƀiă ta anăm ngă ôh. Anŭn ñu klă hloh. Anai lĕ kiăng anai pĕ phun trong. Phun trong kơ anai lĕ phun hăng dơ̆ng. Hiư̆m pă, phun trong, phun trong anai hăng hăng yơh. Ƀu hmâo pha ria lĕ bruă kơđi čar anai. Yua anŭn lu kâo hmâo hmư̆ mơ̆ ayŏng adơi kâo pô, laih dơ̆ng lu ruă ruê mơ̆ng čar ngao. Laih ruă ruê kơ tơlơi keh găl, kơ tơlơi pơkơdơ̆ng đưm đă ră hlâo adơi Yuan ñu hil kơ ta hơget. Ñu hil kơ ta Pharô. Laih truh rơnŭk ta anai hiư̆m pă, ñu hil kơ ta Đêga. Laih dơ̆ng ñu hil kơ ñu lĕ. Đa anŭn ană ƀuôn sang ta čruk lian anai lĕ ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ta. Đaŏ kơ Đêga. Đa đa lĕ hmâo đaŏ Đêga ta, đaŏ ơi kơk tơ yơh, ơi kơk tơ yơh, yua mơ̆ thâo mơ̆n yơh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Ruă ruê anŭn ñu lĕ ta hơnai ta pơkơdơ̆ng hơnai ta nao hăng tơlơi đaŏ. Anăm nao hăng kơđi čar ôh ñu lĕ arăng thâo arăng hil kơ ta. Laih sem gru anŭn kâo pơmĭn lăng sem gru wa Mi dih sem gru Pharô yơh anŭn. Kâo rơman kơ ta kơ ƀuh met wa hŏ. Tui ayŏng adơi plơi pla ta ayŏng gah kâo ƀu thâo ôh. Ih hin. Nguyễn Công Chính ăt dŏ djă hla kơ tăn, tăm hla kơ tăn mơ̆, hla kơ ñu iâu kâo rơman anŭn mơ̆n. Wơ̆t lĕ ta lĕ djă hla kơ kâo rơman lĕ, bơ ta lĕ ƀu djơ̆ Pharô ôh. Ih ƀuh bơ. Či thậm chí ƀơi dŏ pơ Thái anai kơ ƀuh lu ayŏng adơi ta, dŏ mă bruă kơ văn phòng anai dih mơ̆. Ngă đĭ YouTube tăm tưm hla kơ pơtlon hla kơ kâo rơman anŭn lĕ. Ƀu brơi ôh. Yua ƀing ñu mă bruă tơpul, tơpul ƀing ñu ƀu brơi, ƀu tơki ƀu dưi ngă anŭn anŭn, soh tơlơi phiăn quốc tế, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Pơ tưm hla kơ pơtlon ƀu dưi soh tơlơi phiăn quốc tế, pơ ao lĕ tưm hla kơ tui mơ̆. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai anai. Anai, črê đe lĕ anŭn, anŭn, pơnar lĕ anŭn, trŏ đon lăng lač. Anŭn anai abih bang met wa plơi pla, ta kơdơ̆ng pơkrŭk anăm pơdăp ôh, công khai abih. Dah ñu lĕ Pharô, mơi Pharô, mơi mơnuih Pharô, dah ñu ih Đêga, mơi Đêga ih mơi. Nao mơ̆ng tŭt tăm yơh. Anŭn kah ta thâo mă bruă. Anai lĕ, tơkai ha sa mơi ih, ha sa kơtư. Anai ta lĕ anŭn, mơi ruă ruê đưm anŭn, ơi măn ƀŏk ƀañ tŏ đôh anai. Mih ơi ka, mih kơ ơi ka. Bơ kơ ƀơ̆ng tŏ đôh či thâo kơ anŭn mih. Ta pha ria. Bơ rơkâo lŏn čar ta pô. Bơ lĕ lŏn rơkâo tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ Việt Minh ñu hŏk ñu lợi dụng tơlơi đaŏ tơ kơ tôn giáo anŭn tăm ñu ngă sang jơnum lu pơ Việt Nam dih. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ anŭn anai ka ƀu djơ̆ lŏn ñu čăp ôh, ka ƀu djơ̆ khơ kơ ñu ôh. Ta anai kiăng rơkâo lŏn ala ta pô. Tơdah ñu lĕ ih vi phạm tơlơi phiăn quốc tế. Ta lĕ ñu anai. Mơi ană črê mơ̆ng tơña Đêga lĕ mơi lĕ ƀu hmâo vi phạm luật quốc tế ôh. Mơi kiăng nhân quyền, kơ ý nghĩa nhân quyền, nhân quyền lĕ mơi kiăng, mơi nao sang ih, mơi lŏ gŭ tơlơi phiăn ih mơ̆. Lĕ ih rai sang kâo lŏ gŭ tơlơi phiăn mơ̆ sang kâo mơ̆. Ƀu hmâo ih rai mơ̆ng Hà Nội dih ih nao xâm lược lŏn čar mơi. Laih dơ̆ng pơdjai plơi pla mơi. Ih wai lăng mơi dŏng hiư̆m pă lĕ. Găl mơ̆ hă tơña ñu anŭn. Mơi ƀu hmâo phân biệt, ƀu hmâo chia rẽ, ƀu hmâo anŭn, kiăng đuaĭ ôh. Mơi anai kiăng ly khai mơi pô, kiăng kiă kriê mơi lŏn mơi pô, tăm yơh, samơ̆ ih hơdip mơ̆ng lŏn čar mơi, mơi hŏk mă mơ̆, ta phi ƀơ̆ng bit, samơ̆ ih djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn. Tuyên ngôn độc lập anŭn. Anŭn ñu Hồ Chí Minh anai ñu hlâo dih anŭn, lăm lơ 13. Laih dơ̆ng lơ 17. Phrâo pơdah anai lĕ lăm lơ 31 blan 8 thŭn 2022. Anai met wa. Ƀuh. Tuyên ngôn anai. Anŭn kiăng ta thâo abih bang bruă ñu iâu anŭn tuyên ngôn độc lập. Sự kiện. Ñu iâu. Thưa anai ñu lĕ. phát triển những giá trị tư tưởng tiến bộ của thời đại. Anŭn akŏ ñu. Anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla ta anăm ƀuh anai lah. Ta kiăng kơ hăng, lĕ anŭn rơkâo trŏng. Mi ñu thâo kơnăn ih anŭn ôh. Mơ̆ ih lĕ kiăng hăng ñu pĕ ƀơi hăng kơ ih. Ih kiăng trŏng ñu rơkâo pĕ trŏng kơ ih. Anŭn pô phat kơđi. Pơ anŭn arăng, arăng nao phat kơđi lĕ phat kơđi pơtlĕ dram gơnam arăng lĕ. Pơ tơlơi ta hmâo tlĕ ôh. Ta nao rơkâo đôč. Hiư̆m dŏ găl lĕ. Ƀing Yuan lĕ ñu dŏp lŏn ala ta, ta ih khŏm lĕ ñu dŏp yơh. Anŭn ñu lĕ kâo kiăng răk ƀiă, jơlan anai mĕt wa, plơi pla khăp ing. Tuyên ngôn độc lập của Mỹ và tuyên ngôn nhân quyền và dân chủ nhân quyền của Pháp là hai bản tuyên ngôn nổi tiếng của nhân loại. Đó là văn kiện pháp lý nhằm thấm nhuần tư tưởng tiến bộ của thời đại, nêu cao nguyên tắc bình đẳng, dân chủ và các quyền cơ bản của con người. Ƀuh yơh. Anŭn là quyền cơ bản, bình đẳng là quyền cơ bản, kơ quyền cơ bản ta. Ñu ta hơdip pơ Hà Nội tŭ, ih khŏm tŭ tui tơlơi phiăn Hà Nội mơ̆n. Leh dŏng tui mơi dŏ pơ Thái, mơi tui tơlơi phiăn Thái mơ̆n. Pơ ayŏng adơi mĕt wa plơi pla dŏ pơ Mi khŏm tui tơlơi phiăn Mi mơ̆n. Yua kơ lĕ. Kơ tơlơi anai abih bang bruă ta nao kiăng hăng tơlơi bình đẳng, hăng tơlơi hòa bình đôč. Ta ƀu hmâo pơkă phung. Kăn hmâo hil mơnuih lah. Ta ƀu hmâo phân biệt, hmâo chia rẽ, hmâo tơlơi phân biệt sắc tộc hmâo ya ôh. Samơ̆ ñu dŏ hăng ta khŏm phui ƀơ̆ng ñu tui khan ta. Ta nao pơ ñu ta tuh jia ñu, ñu rem ta tuh jia kơ ta. Anŭn tơlơi phiăn. Ñu iâu quy tắc cộng đồng. Hơnai anai ñu bóp méo abih, yua tơ kơt ñu bóp méo, ñu tranh cãi nanao yơh. Hơnai ƀuh ayŏng adơi ta dŏ Mi, ƀuh ta ƀu dưi ngă Đêga, ta ngă Đêga arăng hil kơ ta. Ƀuh yơh. Tăp năng sang jơnum hơnai anai, ơi khua ƀing ayŏng adơi plơi pla ta gum gŏp prăk blơi sang jơnum pơ Mi anai. Kăn khĭn čih anŭn sang Đêga. Kơt ñu čih, sang kơmpŏk anai čư̆ dơ̆ng yơh. Ƀuh yơh. Tăm ƀu djơ̆ mơ̆n. Anŭn Mi ñu tŭ lăng Mi tlao kơ ta. Leh dơ̆ng. Lĕ Phrô kăn khĭn anŭn mơ̆ Phrô. Ƀu hmâo Phrô. Ta ñin, ta mơnuih mơ̆ng tơñar. Thăp ñi ta iâu mơ̆ng tơñar kăn thâo lĕ mĕt wa. Prăng ñu tiăp tơ mơ̆ng tơñar. Mơ̆ng tơñar kơt ta kiăng lŏn čar kiăng kri ta pô yơh ta kiăng công khai yơh. Anŭn đa lĕ ƀu khĭn yap Phrô ta. Anŭn kâo kiăng lĕ, rơnŭk dŏ anŭn lu wơ̆t kâo lĕ. Rơnŭk Phrô dih lĕ ñu yua thâo kơtuang, brơi ta thâo klă anŭn. Blah ngă, samơ̆ ơi yă đơm đă, ra khom tuan ta đơm dih, dơi leh. Ƀu hmâo yua tơlơi phao kơtuang ta. Truh rơnŭk Đêga, ta hmâo yua tơlơi phao kơtuang hmâo kơt ôh. Ta nao hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih. Về nhân quyền tôn giáo. Jing ñu lĕ tôn giáo nhân quyền, hmâo ñu mă mơ̆ng nhân quyền tôn giáo ih lăng mơ̆ng hră. Hmâo mơ̆, ñu hmâo čih lĕ tôn giáo và nhân quyền hmâo. Thường thường ñu nao nhân quyền tôn giáo. Mơnuih soh hlâo ñu thường thường ñu čih hră anŭn. Với nhân quyền kơ ta kiăng nhân quyền, ta kiăng kiăng kri lŏn čar ta pô yơh, wai lăng ta pô yơh, djăp mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ta pô yơh. Anŭn quyền ta pô anŭn, nhân là nhân quyền, nhân là mơnuih, quyền kơ ih kiăng. Ih kiăng sang ih, sang hma ih, mơ̆ ană ih, kơnung djuai ih, ih kiăng. Anai yơh, wai ƀơ̆ng bĭt. Pơ tôn giáo kơ, tôn giáo ih pô, thành lập ih pô. Tôn giáo sang jơnum ih pô mơ̆. Yua anŭn kah, arăng thâo mă tơlơi ih pô anai yơh, prăk anai dih anai yơh, ih čem sang anŏ plơi pla kơnung djuai ih pô mơ̆, mơ̆ng trong nước ih pô mơ̆, ƀu hmâo liên quan chi phối hăng lŏn čar rŏng kăn ôh. Anai cộng sản lĕ ñu lợi dụng cái nhân quyền, lợi dụng tôn giáo anai đó. Bóp méo sự thật. Ñu iâu tuyên ngôn độc lập của thế giới đưa ra, ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn anai dŏng kâo răk ƀiă dơ̆ng, hăng tơlơi ta ƀuh klă. Leh dơ̆ng ñu lĕ nêu cao nguyên tắc bình đẳng, dân chủ và các quyền cơ bản của con người, của dân tộc, trân trọng những giá trị cao cả ấy trong một thời đại mới và một cuộc cách mạng mới. Hồ Chí Minh đã tiếp thu, ñu iâu hlâo dih anai, kế thừa và hơn nữa phát triển các giá trị ấy ở hai nội dung cơ bản là quyền con người, quyền dân tộc và quyền đặc chủ, quyền nhân dân. Ih ƀuh mơ̆? Tơlơi anai là quyền dân chủ, quyền nhân dân, hmâo soh. Đặc thù quyền đấy, có quyền giá trị ta pô, giá trị ta pô ta ih khŏm thâo hluh bản chất ih pô, sang anŏ ih pô, kiă kriê ih pô, lŏn ala ta pô. Anai yơh, anŭn ñu iâu quyền. Anai lĕ quyền, anai lĕ ta ƀu dưi ngă pơdah ôh, lĕ lŏn ala arăng hil, quốc tế ñu hil kơ ta. Ñu lĕ ta phân biệt chủng tộc màu da, ƀu hmâo ƀu djơ̆ phân biệt chủng tộc màu da ôh. Ta hmâo phân biệt mơnuih ôh. Pôl čim brĭm hơpŏh čư̆, kâo brơi pơthâo brơi ih met wa. Ih lăng ih hơpŏh čư̆, čư̆ dlê kơmlŏng. Čim anet ñu hơdip čim čŭ ñu pui ƀơ̆ng mơ̆n mơh, ñu čoh ƀơ̆ng kyâo pơtâo anŭn mơ̆n. Pui čim prŏng ñu čoh ƀơ̆ng mơ̆n mơh. Hlô mơnơ̆ng mơ̆n mơh ñu dŏ, sa hơpŏh lŏn anŭn mơ̆n. Samơ̆ gơ̆ dŏ amăng gơ̆, čim gơ̆ dŏ truh gơ̆ mơh. Hơdăm gơ̆ dŏ amăng gơ̆ mơh, mja gơ̆ dŏ amăng gơ̆ mơh. Ƀu hmâo dŏ lŭk pŭk ôh. Čim djăp mơta čim. Hmâo ñu hmâo čim kô̆, čim čŭ. Čim čŭ ñu thâo mơ̆n ñu pĕt hrŏm čim kô̆, ñu ƀu thâo. Čim kô̆ ñu kăn thâo pĕt lơi hrŏm čim čŭ. Anŭn arăng iâu lĕ nhân quyền. Abih bang quyền ta kiăng. Ta kiăng tơpul ta pô, kơnung djuai ta pô. Rơdêh dŏ arăng mơnuih ta ngă arăng mơnuih kơ rơdêh dŏ kơ hmâo biển số mơ̆ wa. Hlô mơnơ̆ng kơ hmâo hruh hmâo amăng mơ̆ wa. Pơ ta lĕ ƀu kiăng ôh, anăm rơkâo, anăm pơdah kơ ta lĕ lŏn ala arăng hil. Arăng lĕ ih Đêga, ih huĭ hĭ ih lĕ kâo ƀu djơ̆ Đêga ôh, lĕ ih dŏng. Ih Yuan anŭn. Ta ƀu djơ̆ Yuan, ta Jrai. Jring Jrai Đê Bơhnar sa đôč ta. Abih bang mơnuih ƀơi Tây Nguyên. Đa lĕ ih Phrô, ôh kâo ƀu djơ̆ Phrô ôh kâo. Pơ ih lĕ ƀu djơ̆ Phrô kơ̆t ih jing mơ̆ng pă ih biă rê. Ơi yă ih Phrô, ih Phrô yơh. Tơpul ană rơmung anŭn. Ih rơmung, ană ih rơmung, ană ih gơ̆, ană brung, ană brung đôč gơ̆. Anŭn tăm tĕč, ƀu hmâo tĕč, abih bang mơi kiăng lĕ pơdah công khai yơh. Ih lĕ Phrô, ană Phrô ơi yă mơi đưm gơ̆, mơi ƀu djơ̆, mơi lĕ ƀu djơ̆ blah ngă, mơi rơkâo tơlơi gêh gal. Mơi lĕ mơnuih yŏng yoi, tơlơi hơnai Rơđê, mơnuih hơnai Đêga. Rơnŭk đưm ră iâu Phrô, rơnŭk anai lĕ Đêga. Phrô ih phân tích pơ kâo Phrô gơ̆t lĕ. Phrô anŭn pơhiăp Prăng. Ñu iâu những người áp bức. Đàn áp, áp bức, anŭn từ pơhiăp Phrô. Pơ Đêga gơ̆t, Đêga Jring Jrai Đê Bơhnar jing sa. Anŭn iâu Đêga. Yua anŭn mĕt wa, anŭn mơ̆ng anai kâo bơni ayŏng adơi amĭ ama plơi pla, kơ kĭ ƀuh, kâo răk kơ tơlơi ñu iâu tuyên ngôn anai lĕ, abih bang brơi ôh ƀuh klă. Anŭn hlâo kâo kiăng pơjưh, kâo răk lĕ hăng tơlơi brơi pơñen. Kơ ông, ơi Bram anai lĕ, gah Đê lĕ Ayang Hô, gah Jrai mă lĕ anŭn Rơkŏm Hô. Ñu djai. Anŭn mơi, gah Jrai lĕ, gah Đê ñu Ayang ñu iâu, gah Jrai lĕ Rơkŏm. Yua ñu djai lĕ, ta tơlơi phiăn Jrai lĕ iâu Rơkŏm yơh. Yua anŭn anai, lăm lơ 31 blan 8 thŭn 2022, ñu pơdah lĕ hăng tơlơi lăm 13 mơnit, 17 mơnit, ñu pơdah lĕ kơ tơlơi tuyên ngôn. Tuyên ngôn độc lập của Mỹ và tuyên ngôn ñu iâu nhân quyền và nhân quyền của Pháp là hai bản tuyên ngôn nổi tiếng của nhân loại. Đó là văn kiện pháp lý thấm nhuần tư tưởng tiến bộ của thời đại, nêu cao nhiều nguyên tắc bình đẳng, dân chủ và các quyền cơ bản của con người, của dân tộc, trân trọng những giá trị cao cả ấy trong một thời đại mới và một cuộc cách mạng mới. Hồ Chí Minh đã tiếp thu, kế thừa và hơn nữa phát triển các giá trị ấy ở hai nội dung cơ bản và là quyền con người, quyền dân tộc. Anŭn ta kơñăm ƀơi quyền dân tộc kơ tơkeng. Ƀu djơ̆ dân tộc Tây Nguyên ta mĭ ama plơi pla, ayŏng adơi plơi pla. Dân tộc chung, tui tộc Kinh, tộc Ba Na, tộc Kơho, tộc abih bang, yua nói chung là dân tộc. Anŭn ñu lĕ yua anŭn quyền dân tộc anŭn, và quyền đặc thù, quyền nhân dân. Hiư̆m pă đặc thù, đặc thù kơ ta lĕ đặc thù, thù kơ ih kiăng, abih bang bruă ñu đặc. Anŭn ta pơhiăp Jrai hăng Yuan lĕ ñu ƀuh ih tlaih čôn klă tăm lĕ đặc thù lĕ kiăng ta kiăng ta pô. Ƀu hmâo nao mă lŏn ala arăng, ƀu hmâo nao mă mơ̆ng pơñan arăng, ta kiăng ƀơ̆ng ta pô, hmâo ta pô mơ̆n, ia ta pô mơ̆n. Anŭn ñu yua đặc thù ta kiăng phong tục tập quán ta, phong tục tập quán ta pô anŭn. Ih khŏm yua tơlơi phiăn anŭn, ƀu hmâo pô hlơi mă bruă tơlơi anŭn ôh. Tơdah tui ƀing Yuan hơnai ñu kiăng liên hiệp ih, ñu ƀu brơi ta hmâo tơlơi phiăn. Ñu kăn ih brơi ih rơkâo tơlơi gêh gal tơlơi đaŏ. Ñu kăn brơi ih hmâo tơlơi gêh gal tơlơi hơdip ih pô lơi. Anŭn tui tuyên ngôn Hồ Chí Minh ñu lĕ mơ̆n, ñu đŏk đưm đă hlâo tui tuyên ngôn Mỹ anai hiư̆m pă ñu lĕ. Mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng anai ñu lĕ. Không ai tước lấy quyền ấy ñu lĕ ƀu yơh. Ƀu ñu nao tước hĭ quyền ñu soh tơlơi phiăn quốc tế yơh. Mrô sa ñu soh kơ tơlơi phiăn mơnuih, mrô dua soh tơlơi phiăn čar ƀôn gum prong. Yua ayŏng adơi mơ̆ pơblah khăp ing. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih kâo khăp ăt abih bang ƀing ih krăp lăng, tơlơi krăp mông krăp lĕ mơi pơđung đĭ kơ tơlơi Dega News, kơ ta thâo hăng tơlơi phiăn. Keh kăl kơ ană mơnuih abih bang ta pơdah, anăm pơdăp sam ta lơkơ ôh. Tơlơi tañ hăng ƀu tañ yua mơ̆ng ta pô. Anŭn kâo hmâo lĕ hơnai anŭn, đa đuaĭ pơ Mi, đuaĭ pơ Prăng, đuaĭ Kampuchia, đuaĭ pơ Thái. Pơ anŭn ta rơkâo hăng. Pơ nao quốc tế anai rơkâo lĕ kâo kiăng kơ trong tơ yơh. Arăng brơi trong tơ lĕ ôh ƀu djơ̆ ôh. Hiư̆m pă lĕ. Pơ anai ih arăng lĕ ih rơkâo kơ trong lĕ, ih rơkâo đĭ čar lĕ. Ih ƀu rơkâo đĭ čar, ih rơkâo tơlơi đaŏ, quốc tế ñu krao tơlơi đaŏ yơh. Tơ ih arăng lĕ ih rơkâo đĭ čar, arăng khŏm krao đĭ čar ñu. Kâo pơhmutu ih sa čô khua. Ih nao lĕ ôh, ih kơnơ̆ng krao bĕ anŭn lĕ gơ̆ čŏng kâo wĕ kâo či ngă hmua. Arăng krao bĕ gơ̆ čŏng kơ ih. Dah arăng lĕ, dah ih nao ôh, ih nao krao athua kâo wĕ. Pơ̆k kơ anŭn, kâo kiăng kơ ih krao pơ̆k, kơ krao pơ̆k. Pơ arăng krao pơčŏng lĕ ih ƀu djơ̆ ôh. Tŭ anai nao rơkâo kơ anŭn yơh. Ka ƀu lĕ ƀơi kiăng rơkâo ƀơi krao pơsang athua anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn ayŏng adơi ah, pap ñe abih bang kâo tơlơi čun tơm anŭn. Bơni ră ƀă anih tơ ƀă plơi.